Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dunsanak, diserahkan segala sesuatu kepada ahli itu, sanak. Lah, sagalo sesuatu. Kalau nan ahlinyo tu nyo malewati proses baraja, batanyo ka nan tahu, baraja ka nan pandai. Badialog jo nan alah sampai. Sagalo sesuatu ko terutamo untuak awak di Minang ko. Ndak ado nan sanggup doh lai. Bisa dikatokan, iko lah kesimpulan ambo ko mah. Salain ambo, ndak ado nan sanggup melakukan kaderisasi alih generasi doh lai, sahubungan nan bagala pangulu, datuak, pandito, malin, bonti, dubalang. Makonyo bi ndak beres. Ko contoh dari sanak ko. Ahli maasah. Lah, ahli maasah ko. Badokan basuruahnyo manjaik. Ko guntiang mah sanak. Guntiang tu. Basuruahnyo manjaik atau tukang bengke disuruah buka rumah makan. Cayia lah dinyo. Apo kato sanak tu? Bapak ko ahli ko dari jauah bapanggia ko sanak. Ndak sumbarang-sumbarang lo doh. Model tu jo narasumber. Iko takadang makatik pangicuah, kadang-kadang gerangan. Urang manjua-jua ayam dan sanak-sanak dangan. Inyo kalau mangaji, mangkaji tu fokus, intensif, di ciek tampek, rutin. Pakai kurikulum. Model itu. Iko sudah ceramah siko, sudah ceramah sinan, tarimo pitih, nyo bawa amplop. Sia nan tangguang jawab jo perintah jo larangan tu? Larangan nan ka mahukum sia? Perintah sia nan ka mangarajoan? Kan jaleh dah kan? Makonyo basilemak.